Ffrâm natur. Bydd angen brigau, blodau a dail, llinyn, gwlân, siswrn a gwn glud. Gludo'r brigau gyda'i gilydd gyda gwn glud i greu ffrâm. Plynu darn o linyn o amgylch bob cornel o'r ffrâm. Torri'r llinyn gyda siswrn. Lapio'r gwlân o amgylch y ffrâm i greu patrwm gryd. Clymu'r gwlân a thorri gyda siswrn. Gosod y dail a'r blodau rhwng y darnau gwlân yn y patrwm gryd. Ffrâm natur.